Ahokpet alam abangke alanglitum kaningje abangke nelitum aphan lam nangkepatip, rat nangkepamanghuiji aphansi alangli abangke kaningje. Laso aputhak lam klar kipiji aphansi nangtum aphan nangchopha ponlo. Labangso alam ke nangkeklangrok lake party alam kali, lake jongjong mate personal alam lake. Personal alamthe abang lapu henlo. Nelitum APHLC klembangphu atum aphan, family aphan nangtarget, family aphan nangkepisungji asai kehai Rajen Timung abang keklem kedam nelitum theklong longlok. Lapen a-proof ta nelitum longlok. Laso pen apotsi neli jongjong lapen jirpo atum pen atumi adap bai throksi malom ahem an nelitum humri dam, lake ahokpet alam lo. Lapen halabangso kahumri dam ahut neli inutvet kechokche sakhi chepon nangji pu mathasi neli jirpo atum aphan alangli Ronghang sangho nangponlo, lapu neli punu lang, alangli nangponlo, lapen alangli Kathar sangho, alangli aphan neli cheponlo, lapen non dolang, anu lapen dolang. Non dolang. Lasi haladak nelitum kedam nangkok athe, lapen neli kahumri dam nangkok athe, lapu henlo. Nelitum APHLC klembangphu a-family aphan ne punu aron lang, Timung sangho ke, Rajen Timung akhai ke. Ne punu along damsi neli pudamlo. Punu. Party alamthe pen itum asontin tame itum chidebate nang, chipu nang. Political alam along kopisi alam lo ti doma la itum issue aputhak itum chedam nang, chiki than nang. Sitame hem asor atum aphan, family atum aphan abangke nang target piri, nangpaphu piri. Halaso alam kachoningri damji aphansi alangli hem nelitum kedam. Laso ahut neli pinu lo, ala la Timung hem, la Timung la pine, ne, Rajen Timung akehai ahem asor ke neli pinu lo, neli pinu punu aron lang. Lapen ke neli phi mata hadak do. Laso sakhi do. Lasi neli lasi pu tika alangliphan. Nangliphan nangpui nangpuno. Lapen la party alam pen apot nang kopima nephan nangpui nangpuno. Sitame hem asor atum aphan nangke, nangli nang target piri, nangli nangpisung pi, nangli pisung krungji pu akam keklem abangke, lake neta ning oi lak. Nangli kopi athesi lapuson kaningjedet ma, lapen kopi athesi lapuson keklem ma. Nangli non APHLC pen damtanglo, nang methang asai chiklem pen pusi neli ta alangliphan pulo, choningrilo. Athe neli amata, nangliphan la pinu atum aphan, osomar atum aphan, ne nang family aphan ne thangnat lamthe isi akeheno ningjeje, lamthe isi akeheno ta ne toktik pinlang. Lapen ne matha ta mathathe. Lapotsi nang ta lapuson ne nang klemdetri pusi ne alangliphan choningrilo. Amatsi alangli abang nangthakung thulo. Ne lapuson klemkle ke, ne lapuson ningjeje ke pusi. Amat neli thakunglo. Nang chobairi deko pusi neli pu. Nang chobairi. Sakhi do, a-proof do, evidence do nelong. Ne kevang thap kali nanglong. Ne puson ne vangve. Non ne kevang ta ne ke party alam ne kevang kali. Ne jongjong alam ne si nanglong kevang nanghumri. Nang keklem kedam alam asontin ta nelong evidence do. Amatsi alang nangpulo, nangpaklang un-e evidence. A-proof nangpaklang un pusi neliphan nangpulo. Lapen abang si ribo masa. A-proof nangpaklang un pulo. Alang neliphan a-proof nangpaklang un pusi neliphan nangpulo. Amat chok, ne nangphan a-proof nangpaklang. Dak Diphu klemang abang. Ne amui aphan hangpo. Nang kopisi kaningje ma? Nang kopisi itum a-family aphan nang akeheno akam nangkeklem ma? Ne angthek nangpaklangpo. Jongsi, ne jongsi nangphan angthek nangpaklang thekdet pulo tangte, nang nephan publicly diya nangchohang nangji. Ne nang hem asor aphan, nang family aphan ne lason akeheno mathadet pu abang nang publicly diya nangchohang nephan. To jongsi, ne jongsi nangphan a-proof evidence nangpithekthe pulo tangte, ne nangphan publicly si diya nangchohangpo ne, maaf nangchohangpo. Nang bang haiji ma pusi neli. Alang pulo, nangtum join. Bang ahidet. Amat nang putla, nang inut a Christian ko. Nang hem atum prayer center do nang hem along masi. Nang Bible chuan ra, nang prayer center do nang. Lagi nang la semitang, ne lason ningje longle, pusi nang tang. Nang jongsi nang dai li pulote. Pulo laso alam ta ningje la. Lata alangli tang ahi, ot ahi. Alangli dojoy. Amatsi proof pamelo, lapen neli kehok alam, haki do binong. Alangli hem asor atum kepisungji alam keklem, keningje do binong. Laso pen apotsi neli ta ning jangjedunlo. Neli kehok, neli se theta, lam ningjelo pote. Lam neli se theta, apotsi lam nang se the masa langlo, pini matha thetailo. Amatsi neli pulo, nang ajat nang sitame, hem asor atum aphan ke lapuson akehingno asai abang ke nang klemdetri, nang keklemlo pulo tangte, lake nang chokchedetji. Nang chokchedetji pulo lake. Pusi neli laso alamsi alangliphan keningje. Lapusi, lapuson abang ke nang klemdet kevangji arni ke. Ase hem asor atum thangnat adai ave. Nangphansi vote nangpilo kedamtang arni dapat ta. Oh, phong phong tang ta. Independent ke thura nangphansi nangpilo. Non ta nang dak APHLC pen thura nangphansi nangpilo. Nangphan nangchepaduk dunde atum kali nelitum. Pusi ne alangliphan pulo. Lahai alam ta lang dojoilo. Amatsi, hala, ne pinu abang, ne phi ta, ne phi ne abang arjulong le ta, ne pinu abang, kaningje alam ani isi atha, isi alam arjulong. Ne ning thilo ahok alamlo. Sitame, ne alangliphan, pethiloji tangho. Eno pak pen kopine apran armutdeji tangho, pu alam ke, lamthe sita ne ningjeje. Jongsi ne alangphan pethiloji pu alam kaningje do. Apran armutdeji pu alam nokpak alam ne olai ningje pulo tangte, alanglitum evidence do pulo tangte a-proof paklangdetnon. A-proof paklangdet ra thana tebokhet ke dak, Lurlangso thana tebokhet ke. Dak FIR pidamdetnon. Ne jongsi alangphan apran armutdeji pu alam kaningje do pulo tangte. Sa atumi alangli media athengno ke kaningje kopilo. Sersing Bey ke, nephan nepran armutdeji, ne pethiloji pu alamsi alang kaningje, tekang nang ether tekang si alangli kaningje. Lasi labangso alam ke totally mati lake chobai alam binong, lapen nelitum alangliphan ke chechardam ke, ne punu Rayan Timung aphan ke chechardam ke. Kechobai ke alangliphan ke isi hatiyar pusi alang chemathalo. Ta labangso, kechobai labangso alangli hatiyar pu kechitin ke. Weapon pu chitin ke, hala ke ahile, kangbobe ahile asonlo. Anokpak le dosta, anokpak aso vaklo lake. Kabukre anokpaklo lake. Alangliphansi pevir pu lake. Thang akam pipinlo alangliphan ke. Lasi lake pechobai pen lok ke, rat aphan pamanghui asai abang ke klem nangne lapen success si pusi lake neli pu lake. Lasi, non, alam abang lapu henlo. Alangli, neliphan labangso akoi nangpi aputhak, ne rat atum aphan sitame ne isi alam klar kechipi aphan nangtum nangchohang. Penang an la APHLC along klembangphu, klembangphi atum neliphan phone nangcall lo, sir, neli chini, nangli lapuson ningjeje, klengkle nangliphan nelitum rat nangchini. Sitame, rat atum aphan isi a-clarification, alangtum isi a-clarification nangpidet si keme. Athe alangli nangliphan akoi nangpi, pichi do pu alamsi keme. Lake juno dak alam. Pusi, neliphan rat nangchiningrilo lapen central mate independent advice nangpilo. Laso atengsi neli press meet nangchehang, pulo ne hanghe. Press meet puson ne tumi masi ne nangkeji apotlo lapen ne methang mate ne live damji apotlo. Sami ne, boi belo pusi matha, sitame aphi an nangke rat atum arang pulo lapu kalilo, nang boi ik jatno. Pusi neliphan pisi pinal thon nangchehang. Ahokpet alam abang ke, lalo. Neli monit apran karmutji aphan le, APHLC asong along neli kengkam kachejor kali. Ne det, ne khe ne longri aphan kepejokji aphansi, neli ta, labangso asong along kacherap dun. Labang ke rat atum chini pamini le rat chini. Pen alangli, ne punu abang, kopi kamatha ne alangli dak pen damjui ma, APHLC amui aphan inut pen inut, inut pen inut akoi kepi thap lok, asonsi theklong longlo. Lasi labangso akoi kepi ke alangliphan thangnat benefit ave pusi neli puji. Non anta alangli ke ne mesen lang ne choklim lang pusi kachiprupi aphan loksi alangli ke kam keklem anta. Lasi lapuson abang ke alangli klemredet nangji. Kechokche angdeng abang ke alangli che-rectify thek nangji pusi neli ke matha. Lasi alangli neliphan lapuson akoi nangpi. Di alangphan kether kehap dam. Lapuson akoi nangpi abang ke lake totally masi lake chokche pin alam lo. Lasi neli alangphan chiningrilo nangtum press media hoi pen. Lapuson alam ke neliphan chot kali, anu kaprek aphanta akoi pithap nangne. Kechobai ke lake, kemesen a-weapon kali lake. Amethang aphansi lake, akechokche, kecheplang lake. Kechokche alam do, ningje dang puta alangli alam dopik. APHLC party along alangli ningkan throk sose alang dak kam klemlo, kadokave chinilo. Rat aphansi keklemlo pusi akekroi dolo. Ta pini arni itum chinilo. Voice record amene itum viral lo. 30 crore pensi BJP along kachejordam. Laheihui ke sentiment o alam. Sitame monit atum rat atum chechak dinglo. Kechokche abang ke virji pu rat atum chinisi dokliplo. Lasi non alangli ason ason 30 crore pen kachejordam pu abang ke lata kemesen angthek kali rat aphan. Isi phurkimo langno alongsi alangli men ke dokok pulo. Try manilo ke. Pen phurkimo ke monit aphan diya ye. Laso alam abang alang chechini pame nangji pusi neli jongtung. Lapen ne pinu abang neliphan nangpulo. Mo nangpunu jongsi pini penap phodet pulote nangsi adai che-en nangji pusi neliphan nangpu. Chok pinu. Ne che-enji, adai ne che-enji. Seta laso adai ke komatsi kechok, komatsi kechokche ma. Nesi kechok ma, mane komat nesi alangliphan kepepho ma. Hala ke court si ingsai pu lake. Dak court do ke, kangsai atum do ke, police atum do ke. Lasi court alongsi lake bang judge atumsi ingsai pu lake. Nesi kechok ma, nesi chokche ma. Ahokpet ne jongsi alangliphan piphodet, pisungdet pulote lake nesi phopo, ahoklo lake. Seta komat ne anu kaprek jongsi alangliphan kepipho pute nesi piphopedetji. Ne halaso alamsi ne alangliphan lamvoi pidun halaso ta. Lasi nangtum lapuson nephan akeheno pen kematha intention pen lam nangkedun ke chokche pusi neli nangtum media hoi pen alangphan chiningrilo. Lalo, lasi inut angjir atumi live abang. Ahokpet alam ke ne alangliphan ne amen ta ne pu abang tum kita le, lasi non pupelo, inut angjir pusi ne puchot. Alangli lam kaningje abang ke. Lake chinine pin lake alangli ke. Thang ado ave lake innocent, English pen pudam lote. Ta la Timung Sanghong punu abangsi alangliphan kopine kopine alam kethan pen apot. Alangli tumi kaningje alam an ke lake alangli aning kematha alam ta kali, alangli kachini alam ta kali lake. Punu Timung Sangho alangliphan kapere alamsi alang kaningje chot. Alang nangdun nangdunde. Pine phone pen arjun long, pine sitame lasi na arjun long pulo ta amu hetu neli pulo. La punu aphan jongsi ne pithin doji pu alam kaningje do. Apran armu deji pu alam kaningje do pulote a video clip olai te non, ba a voice record olai te non. FIR PM te non, ne again ne nangchunri. Lasi ne 100% ne confident lo, ne lapuson alam kaningjeje, muthe ining abang thilo lake ahok alam. Ta ining thi pura ne ekdom pu abang ke phola sung pu kali. Kadokave ta hakhi do ke di. Hakhi do. Nang hakhi do ke. Hakhi do ke. Oh. Lasi ne ke kuchunri abang ke lahelo. Lapen ithe alam ne ning abang le do. Nang kopi athesi prank nangpahang pelo pu nephan nangpu. Are alang prank kedo adim ke lake. Ne kalilo bang prank chelong atumsi kechehang nanglo lake. Halatum prank kehang, kehang nangpre atum ha nesi ketoi pu ta approve do ma. Amuk Sersing president ketoi de. Sa, Timung Sangho, poisa nangchehanglo pu, komat ne ke nangthan nang do ma. Kalilo, hala Stephen Phangcho, akehai ta. Media alongsi chehang nangkok la batai batai chehang nanglo pusi nangthanlo. Alangli hadak lam kaningje ta, athepin alam ta ahok, ahok alam lake. Lasi alangli lamvoi le pidethe ta lake. Alam nangke. Ahok alam lake. Lapen laso kasi nephan nangpulo, nangpi aphreng ne ko nang do ko nangpulo. Are, 2018 aningkan, ne halaso ne gari si chove, Tata Mobile si chove. Ahok alam. Alangtum LOPC pulo, Leading Oracle Prayer Center pulo. Alangli matsi puno matsi nephan nangchingkilo. Sersing, nang bharang dun thako. Netum hadak, Vothatlangso along, netum isi a program do, nang hormu nangponpi dun tha ne bharang dun. Chot. Amatsi, ne dak hormu ketuk kave lut ponsi ne damlo dak. Halaso tovar heno pilang, Diphu Manja ro ta tovar avelang la, Simplex company atum tovar ke sela mathalang lo laso. Lapen halaso Vothatlangso tovar, angdeng ta tovar avelang lo laso. Lapu anak kesung pen de, halaso ma halo, gari keve ke di, top gear dam longle, de. Top gear dam longle. Ek number, dui number pensi dam nang halaso. La nang de. Sela an chipiduk dunsi kangsam adin hode ne. January, February ma March song chiklo ji. Hadak pele lo ajo abin malom lo. Ajo dan lo sang ko jo pangthang. Gari alongsi. Oh, lapen puthoran na narusi ni ne monit roi pidun lo tong ha. Da program ni tong ha. Narusi ho an saman si baji throk nyong an sini ta an cholong. Halaso. Chap chap dudun. Nta bhara aphan pusi halaso ke nta. Non ason ke la, 2018 nangkan kita bihoi la. Ning chethelo. Ahok alam, hem duo pusi. Pharo pho kelang ho nta halaso ke ning arong o pora. Amatsi ne hisap elo pulote, 18,000 by 20,000 lason nang atangka kedo pu kali. Sitame non nephan nang kedo lo ta lake. Neliphan nang kedo lo. Hala suhut alangliphan dak ako ajo vanglo puthot arni ajo dak hem nanglelo aphrang nangkele, ajo 11 baji hem nangkele. Dei, alam jiwa chethan nangkok dei, atumi alam ningje dei. Amatsi 11 baji nanglelo amatsi pulo, punu sana dhara ke pu. Ko Sersing, non ke non, cash poisa ave. Nang penap 8 baji de lang ko. Kali cash poisa ave bang lake second time lo. Non ka jong lo ko, nang penap 8 baji de lang ko. Si, nephan nangpu. Amatsi ne 8 baji apor ahem damlo, o bang ma bonang sana ko juna. Amatsi ko non ke non dhara ko sa pulo, non ke non poisa cash ave. Ne ATM dam lang, nang baji 10 along ne nephan phone call. Chok pun amatsi ne bang yo. Baji 10 along ne phone call lo. O, first ring lo na receive, aphi na receive lo. O Sersing ne Manjana bang anju ko. Ne arni sam chetong nang dei pu. Chok pun. Arni sam damlo. Ar chetong dam dei. Phone call lo receive se. Puthot up down chetong lo. Okon de som sini kot. Poisa som dei lo jo. Mo arni sam lo ko, an khobor chun ko. Chok pun. Lapu nangkechak tot, nangkechak tot, nangkechak abatai, abatai, abatai tang ma phikine ta therak duk mati kodi. Therak duk masi, bala sung pan ma yo. Sikai si ek nu jana bini lepa. Ahok ala. Halaso. Amat ne kri vang pruang laso. Ne chijinso ne methang pha. Inut alangli Arnam kam keklem vang pusi ta kechakha do laphan. Lapen lapuson nangklem pide nangji. Ning arlo pen arleng hiya. Komat ne nubak ason doma, bhara pon pame mat poisa pipedet pe. Lakle, 2000 adim 1500 nangpichot, hala le kaprek alam. 1500 adim 10,000 nangpichot, hala le kaprek alam. Then lapu alang ji ding ka lahai alam neli chethanthe. Sa non alangli tumi ding ke ram lahai alam ta nang tipul dun masi non neli nangkok. Pini arni an ke 8 bosor ba 9 bosor ke pleng tuku. Jongsi interest jongsi hisap pulote 4 lakh ba tangka le rogi. Ahok alam lake. Ahok alam. Tani le huilam ne pinpur pe. Ningje dalo party lo. Ta pini alangli atumi lahan nephan uta phuta nangkini dun pusi non tani kani nangkok. Alangli mangeli mathalo neliphan det bon pu kali. Anun anun lo. Lake hakhi lo. Prapjin la nang klangji. Coba malang klangji. Ahok alam lake. Klangji lake. Lapen kadokave Karbi Anglong arat chini. Lasi alangli keklem kedam a-or dur abang ke rat chini pemelo. Lasi alangli angho apen ke para thetin lam ahok pu rat atum badu matha nangne. Lake khali tangka aphan chot, laso tangka ta amethang aphan chot lake. Lasi alangli chelarli pulote lake alangli si chinilo, Arnam si chinilo lake. Lasi neli kaningje alam dopik lang, arlo alam dopik lang, sa neli pudam delo. Mo apor te neli, ano se neli critical alam dolang, ata ningje, alang personal alam neli chini, penang chinilo. Ta neli hai ningjelo. Lasi non abang ke neli, lasi neli rat aphan isi alam klar, rat aphan kepachiniji, neliphan isi anong nu ason atumi nangkevan den pusi neli ta nangchethan nangkoklo. Lasi kejutsi alam nanglo. Politics along kopima issue aputhak debate nang, non along abang, alongle aputhak aputhak, keche atum aphan longle kipi aputhak, itum keche atum nangdak, itum aphan influx aputhak. Lahai hui alam le itum chiki thanai. Ta family abang ke che-attack nangji. Nang somit nangtum media hoi nangchunilo. Family abang ke majok che-attack nangji. Family ke chinghon duk lake. Si family ke che-attack abang ke lake kirem lapen amu ke abang ke nai atum si family abang ke attack. Ahok alam lo. Non ta amen ke nelitum pinpuron pelo. Inut APHLC klem abang pu atum ason abang ke transfer pidetlo. Ahok alam lake. Lasi lahai ke chinsu meme. Osu bihek la. Mekhai border. Ho a angta. Chinsu meme. Chethalo te mi ke jam tu bala. Oh. Lasi ne alam amen ke ningjelo. Lapuson si non nangchiplang. Lason do. Lasi lason abang ke ne kadokave non council kechari atum aphan chunilo. Lason angdeng abang ke klem nangne. Lake itum issue aputhak che-debate nang. Alam kopima aputhak itum chingki than nang, family abang ke attack dam nangne. Majok a political parties kami lake. Mo APHLC party le abang jui pusi lason ke klem nangne lapen APHLC atum lason klemkle. Khei pu, Karbi pu, Inglong aso pu, isi understanding arlo pen do nangji, lame khei pu. Ba abang ke nuteng do nangji. Lasi khei along le mas neli karjap pen apotsi, neli komane apran karmuji aphan le kevang kali, neli khei aphan karjapji aphansi, neli APHLC asong along kevang. Lalo.